Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ketemu lagi di channel saya, channel Bambu Larangan. Oke, di video kali ini saudara-saudari dimanapun Anda berada, channel Bambu Larangan bersiraturahmi ke perguruan atau ke sanggar Kongji. Iya. Bagaimana cara kita menanyakan silaturahmi ke sanggar GI? Iya, asal muasal dari mana seliwa, ya, seliwa GI. Ya. Nah, kebetulan di sini kami langsung ketemu sama ketua perguruan dari Seliwa GI. Ya, langsung aja ya kita bertanya nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Kong. Jadi saya mau menanya nih, Kong. Iya. Seliwa GI. Iya. Asal muasal Seliwa GI dari mana sih, Kong? Aslinya, Kong? Oh, jadi mau tahu asal usulnya, ya, katakan dari mana gitu. Ya, benar-benar. Kalau betul-betul mau tahu asal usulnya Seliwa GI, iya. Dasarnya permainan ini dikatakan, utamanya sebelumnya dikatakan menciptakan antara perguruan Seliwa GI ini, itu ada seorang perempuan namanya Haji Basri, bininya, istrinya. Oh, Haji Basri, nah, Haji punya Basri, istri punya nih. Istri. Ya. Nah, dia mencuci beras dari rumah itu jalannya ke kali, arah jauh lah, hutan iya, terus ya. Iya, hutan. Masih di hutan jalannya dia. Oh, jadi nyuci beras nih istrinya. Nah, mencuci beras. Iya, Hasan Basri ini. Asal-asalnya ini. Mencuci beras, belum sampai ke kali dia melihat monyet sama monyet berantem. Oh, iya, iya, asal-usulnya. Lihat monyet berantem sampai ke monyet istilahnya nggak ada yang kalah, nggak ada yang menang. Setelah itu Haji Basri kedatangan tamu. Dia merasa kesel nungguin istrinya, ya kan? Iya. Mungkin mau ngeluarin air atau gimana. Nah, setelah itu pulang. Setelah pulang bininya main tampar. Haji Basri main tampar. Oh, jadi Haji Basri ini nungguin kelamaan istrinya, jadi kesel nih Haji Basri. Kesel Haji Basri bininya. Ya, main gambar-gambar aja nih. Main tampar, ditangkis ya. Oh, gambar istrinya. Nah, itu ditangkis sama bininya. Oh, iya. Yang ketiga kali ditangkis lagi, ketiga kalinya dicadik. Nah, itu. Nah, jadi pas tahun 1984 atau 85 ya, jadi Kong Mamun ini udah ngajar. Iya, ngajar. Nah, ini perkiraan pada tahun itu pernah gak Engkong katanya sih dengar-dengar ini pernah masuk ke televisi. Bener itu, Kong? Oh, itu tahun 95 masuk televisi NTV. Oh, NTV. Nah, pada waktu itu pembawa acara si Monika. Oh, Monika. Nah, Monika. Pada waktu itu. Nah, itu sempat syutingnya di depan Masjid Komplek DPU. Oh, di situ. Nah, iya. Acara apa tuh, Kong? Acaranya acara buat linsar olahraga. Oh, nah, iya. Itu pada waktu itu jam 11:30 siang. Ya, ditayangin di TV itu. Pada waktu itu setelah dari komplek DPU pindah ke Citra, Citra tuh syutingnya. Itu dikatakan di situ sambutlah dikatakan. Oh, sambut. Sambutnya gitu sampai selesai lah. Dari apa dipertanyakan itulah permainan ini dari mana asal usulnya itu semua dia tanyakan. Ya ini kita tahu, kita buka. Iya. Ya kan sama Monika itu. Nah itu sempet waktu itu dia bilang mau ditayangin di TV, saya dikasih tahu. Pada waktu itu saya dikasih jam dinding itu merek NTP sama dia buat kenang-kenangan gitu dia. Iya. Nah, setelah itu NTP tuh. Saya terima. Ya, setelah itu dikatakan Monika itu udah bilang, "Bang, ntar dikatakan saya tayangkan pada jam 11:30 siang." Oh. Nah, itu saya nonton benar ditayangkan. Itu sampai kalau nggak salah 3 kali ditayangkan di NTP. Pada waktu 95. Nah, jadi begini, Kong. Iya. Tahun sekarang kan 2020. Nah, ini kira-kira engkau masih ngajar nggak? Sebetulnya masih ngajar. Murid banyak murid. Murid ya, alhamdulillah boleh dikatakan gua ratusan lah dikatakan udah, bukan puluhan lagi, udah ratusan. Saudara-saudari dimanapun Anda berada, ya. Kong Jiih ya atau Seliwa Jiih, iya. Jadi muridnya banyak saudara. Muridnya ratusan, bahkan lebih. Iya. Nah, di dalam pandemi atau corona ini, ya kita tanyain, masih ada gak dan masih ngajar gak kira-kira? Nah, Kong, kira-kira di situasi keadaan lagi pandemi corona begini, ya itu kira-kira Engkong ini masih ngajar gak? Oh, ini makanya off dulu. Kenapa kita selalu dikatakan gini ya, kita hidup pemerintahan ya kan ya? Iya, benar. Nah, saat ini kalau kita latihan, soalnya kita ngelawan pemerintah. Benar. Nah, ini kita maklumin dah, istilahnya anak-anak kita stop dulu. Iya, benar. Prosesnya nanti ya istilahnya insya Allah kalau ini penyakit ini memang udah selesai, kalau dibangun lagi. Amin. Alhamdulillah ya, kita doakan semoga corona ini atau pandemi di wabah penyakit di tahun 2020 ini ya semoga cepat berlalu. Iya. Nah, kita tanyakan lagi saudara. Iya, jadi kira-kira permainan Seliwa JI ini ada langkah, Kong? Langkah? Oh, langkah ada. Oh, langkah. Langkah itu ada langkah 3, 4, 5 pancar. Oh, gitu. Iya. Jurus ada berapa tuh, Kong? Jurusnya sebenarnya aslinya 27 jurus. Yang saya pakai cuma 15 jurus. Oh, 15 ini yang mematikan semua lah ya. Dikatakan, ya. Yang penting-penting lah dikatakan. Saudara, bagaimana? Iya. Kalau kita minta nih pertunjukan bagaimana cara mukul atau pengambilannya dari guru besar Seliwaji ini. Iya. Kira-kira Kong kalau Kong bersedia boleh gak kira-kira kalau dipukul apa biar supaya kami orang tahu gitu. Oh, bersedia. Oh, nah, bersedia. Ya. Mulai duduk dulu aja kali ya. Duduk dulu aja, duduk dulu. Mau istilahnya ngasih contoh jurus dulu. Iya. Bagaimana? Ya, sekarang kalau misalkan lagi duduk begini, kira-kira di jurus Betawi Seliwaji ini siap gak kalau udah dipukul dari duduk begini? Oh, siap. Oh, siap ya. Nah, sekarang kita contohin dari mulai Bang Wahyu nih. Coba Bang Wahyu nih kita beresin dulu nih. Iya, kita beresin dulu dah nih. Nah, Kong sini Kong, Kong. Sini. Nah. Oke. Kita agak geseran ke sini dulu deh. Kalau dipukul misalkan, ya coba tiba-tiba nyerang ya. Ya, suatu contoh dikatakan ya. Ya, ini contoh. Mau katanya kita lagi duduk ke sana ya kan, ini dikatakan untuk memperagakan. Lawan memukul istilahnya. Nah, Wahyu mukul. Ya, Wahyu saya mukul. Sap. Nah, ini dari nyamping ya? Nyamping ya. Nyamping kemari. Iya. Ini untuk mematikan tangan kiri ya. Oh. Kalau apabila kita lagi sini, tangan kiri dia nggak bisa berkutik. Oh, nggak bisa bergerak ya? Nah, bergerak. Soalnya dialingin sama ini ya? Nah, iseng-iseng mukul. Coba pukul. Tangan kiri mukul. Nah, nggak bisa kan? Iya. Kita diam aja kan? Iya. Nggak perlu kita lawan. Cukup. Kacau kali ini. Dia bergerak, baru. Bergerak, coba lu. Dia bergerak. Set. Nah. Iya, benar. Ya kan? Udah, des. Ibar. Udah keburu. Nah, jadi set, blas. Maupun dia sosok, maupun dia apain. Kalau kita nangkis itu yang bagusnya ke dalam. Jangan keluar. Jadi begini, Kong. Kalau dia tangkisan dari dalam sini, ditangkis ini kan tadi kan dari luar. Nah, sekarang dari dalamnya. Ya, sekarang dari dalam. Coba pukul. Siap. Nah, ya. Otomatis kan mukul lagi nih. Ya mukul. Ya, mukul. Ya, ya, mukul. Tuh. Stop. Yes. Oh iya. Ya, tetap tangkis nih, yes. Mematikan tangan kanan. Iya. Nggak bisa mukul. Nggak bisa mukul. Nggak sampai kan? Nggak sampai. Coba. Nah, sampai nggak? Nggak sampai. Benar. Nah, ini masuk. Yes. Sekalinya dicopot. Copot. Lepas. Tetap. Bener. Nggak duluan. Bener. Masuk. Nah, saudara-saudari dimanapun Anda berada, ya, saya kagum banget dan saya salut banget dengan sanggar perguruan silat GI, ya, atau Seliwa GI, ya. Bagaimana cara Engkong Mamun ini ngeluarin langkah di jurus ini, ya. Ya, moga-moga kita pengen lihat nih, iya, langkahnya. Weh, masih keturunan sama temannya si Pitung, iya, GI, iya. Kong, ngomong-ngomong saya pengen ngeliat nih Kong, langkahnya Kong. Langkah, iya. Coba Kong, mau lihat langkahnya. Iya, langkah Kong. Kita minggir dulu dah, kita minggir. Pada dasarnya, ya. Jurus ini pertama dipanggil langkah 3 dulu. Ambil. Oh, langkah 3. Langkah 3. Ya. Ini suatu kuncinya langkah 3. Nah. Seliwanya ya. Iya. Sat. Oh, itu seliwa Nah, tuh. Seliwa dia, sat, di bawah pukul. Iya. Balik kemari, sat. Balik lagi kemari, sosok. Masuk mari. Nah. Balik mari, sat. Potong ujung. Iya. Ya. Nah. Nah, sat kemari, ambil pisau. Nah, balik kemari, tak, ambil kedua ganjal. Balik mari. Sat, pukul, gecak. Kamu si Angel kalau jalan udah berapa kali sih? Balik kemari, pukul. Iya. Gecek. Iya. Terakhir. Nah. Masya Allah. Saudara, saudari, dimanapun Anda berada, ya, cakep sekali, ya, dengan gerakan tadi gerakan apa? Langkah 3. Langkah 3. Oh, langkah 3, iya. Nah, sekarang saya mau nanya lagi kok, langkah 3 ini. Jadi langkah 3 ini, jadi pasti ada kegunaannya Kong ya, ada manfaat dan kegunaannya. Ya. Gitu. Jadi Kong, kalau yang nih maaf nih kita ngerokok jadinya. Nah, jadi kan tadi seliwa ya? Ya, iya, itu kayak seliwa kayak gimana? Coba tadi Kong, yang seliwa itu. Coba. Gitu. Nah, sekarang Kong, buat apa itu seliwa itu Kong? Nah, coba, ayo, buat apa? Nah. Dikatakan seliwa. Tadi dia pukul. Satu. Oh dia pukul, di bawah pusar ya? Pusar, oh, hati atau ini? Iya, atau kemaluan dah ya. Nah, iya. Ini gunanya tuh. Oh, ngedorong ke mata ini ya. Gitu. Iya. Lagi. Ini stop. Yes. Tuh. Jatuh. Saat ini kita beri dia potong nih. Iya, dipotong. Yes, yes tuh. Oh, wah. Gawat juga. Stop. Yes. Ya kan? Nah, kan tadi kan ada yang berbaliknya. Nah, ya, ada yang berbalik. Nah, misalkan ini ada yang berbalik, saat ini kita kemari. Iya. Ini lawan ada lagi. Nah, ini lawan nih. Ini lawan nih. Sat, ini kita berbalik kemari. Sat. Lawan saat ini memukul dari belakang. Ah. Pukul. Nah, nih. Stop, gas tuh. Benar. Benar. Cakep. Cakep. Saudara-saudari dimanapun Anda berada, wih, sangat rapet, ya, sangat rapet dan sangat pokoknya begini ya. Bagus kalau menurut saya. Cakep. Nah, sekarang Kong, ya kalau ada yang mau menerima, misalkan ada yang mau belajar gitu, entah dari mana namanya belajar bela diri kan penting tuh. Kira-kira perguruan Sanggar Jiih, kira-kira menerima gak? Siap, menerima. Oh, masih menerima, saudara masih. Ada. Nah, kayaknya kalau Sanggar Kong Jiih ini kira-kira kalau untuk main palang pintu bisa? Bisa, palang pintu sering main. So, saudara dimanapun Anda berada, ya, main palang pintu juga pun bersedia. Iya. Sering, berarti sering? Sering. Oh, main di daerah Rawabelong, ada waktu itu udah. Oh, di Rawabelong? Nah, Rawabelong kan pusatnya palang pintu. Benar. Tempat di sana. Rumah Haji Hambali kalau nggak salah itu. Oh. Jadi saudara-saudari, ya, beliau guru besar ini, ya, berkenan di kampung sini, ya, RT berapa ini? RT 4, RW 4, RW 9. Bagi saudara-saudari dimanapun Anda berada yang ingin mau main palang pintu, apa yang orang hajatan apa, ya, bersedia perguruan Sanggar Jiih ini, ya, bersedia siap, ya, letaknya ya di kampung Bambu Larangan RT 004 RW 009. Iya, dengan Kong Mamun. Iya, beliau ini sangat begini menurut saya. Langsung dari Kong Mamun. Langsung gurunya ini. Langsung, iya. Nah, tadinya aja langkahnya aja kita, waduh, kita bingung sekali langkahnya. Ayo langkah berapa tuh Kong? Itu baru langkah 3. Oh, langkah 3. Itu langkah 3. Belum langkah yang langkah berikutnya. 4, 5 pancar kita pakai. Kalau udah 5 pancar itu dikatakan ukuran dia katakan orang bertiga atau berempat. Itu udah lawan. Pakai langkah 5. Oh, langkah 5 tuh ya? Langkah 5 pakainya. Berarti langkah 5 itu benar-benar ada manfaatnya. Ada manfaatnya. Jadi posisi langkah 5 itu dikatakan nggak ada malangnya. Maksudnya nggak ada malang gimana nih? Dikatakan ke sono kena, kemari kena. Nah, coba saya pengen lihat langkah malangnya. Yang nama langkah 5. Iya. Prosesnya itu kalau kita jalan langkah 5. Cukup kita ambil jalan sedewa. Ya kan? Nah. Ini udah masuk sini. Iya. Kalau udah begini, nah mau kemana tuh? Nah. Nah, Stop. Oh. Oh, dipegat terus ya? Nah. Nah. Stop. Tuh. Stop. Stop. Tuh. Stop ya. Ini langkah 5. Oh, langkah 5. Langkah 5 kemana masuk? Iya. Kemana nyerang dia? Belakang, depan, kanan, kiri. Oke berarti ya. Oke. Siap. Berarti harus benar-benar siap semuanya. Ada tuh semua tuh. Itu. Iya. Oh, saudara. Iya. Langkah 5 pancer. 5 pancer. Langkah 5 pancer di Sanggar Kongji ini, weh. Banyak manfaat dan kegunaannya. Iya. Maka dari itu, ya, saya turut angkat 2 jempol buat Sanggar Kongji. Iya. Oke, saudara-saudari dimanapun Anda berada, ya tetap pantengin terus dan ikutin terus channel Bambu Larangan. Ya mungkin dalam video ini mungkin cukup sampai di sini ya. Tetap pantengin terus dan ikutin terus. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Iya. Oke, sampai ketemu lagi di video saya yang selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.